Hello, abusua. Mema mo nyinaa akwaaba ba Access Tiro TV so. Mpakyɛw, sɛ ndɛ ne wo first time na unsubscribe, mpakyɛw subscribe ma me wai. Meda ase. Yeah, nti Darlington Adams na wohwɛ no ɛwɔ video yi mu no, na ɔbɛkyerɛ n'adwene about nneɛma a ɛkɔ so, na waka nyansasɛm bebree. Ɔsan so ɛblast Archipelago left and right. Ɛfiri sɛ Archipelago ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛdidi Twene Jonas atɛm. Se adɛn nti a Twene Jonas bɛdidi Asantehene atɛm ne n'asefo fan kɔsi he. Nti ɔkyerɛkyerɛ mu like respect deɛ ɔsɛ ma Asantehene respect, but ɛno mpa nkyerɛ sɛ Asantehene like ɔyɛ ɔhene wɔ the whole Ghana. Like ɔka nyansasɛm bebree like a adwene wɔ mu. Ɔsan so ka how American living ɛteɛ, ɛna although sɛ Twene Jonas ɛkyerɛ America sɛ America ɛfɛ, but ɔsan so kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔnom a ɛnkɔ dɛ, ɛnhyɛ da nkɔ yie saa, but wo compare to Ghana deɛ a, ɛyɛ better kyɛn Ghana. Ɔka asɛm bebree, wo deɛ ma yɛnkɔ na yɛnkɔtie nsɛm a ɔkae. Something small. Make I show you how and how the country Ghana dey. You dey bag. I see say people come dey. Somebody say, "What I eat is muffin." You muffin what they eat. See, make I tell you something. We dey country like Ghana, eh? You don't know how people hustle. Places where people pass, things where people do before they reach them at destination, America, Europe, see, Asia, anywhere where people dey where they survive. You don't know the hustle where people pass inside for Ghana. Eh? Places where people pass come America, Europe, Canada, Germany, anywhere where they survive. So if you see say somebody come where they come, they talk something. The country Ghana, no. If you see say somebody they talk about Ghana, the person was born in Ghana, raised in Ghana. He lived Ghana. He hustled for Ghana. Where he passed through things where he can't reach where he reach. So if you see say somebody put phone for him top where they talk something about Ghana, meaning the person they go through some pain, some pain where the person they go through. You see, America, Europe, Asia, dem things, no, Ghana no go fit be like that country, oh, but we go fit better that country. You dey bab me? We no go fit be clean, beautiful, just like the way you see the Europe, then America, then things, no. But we too, when a country go fit be nice, we go fit get good job, we go fit improve past the level where we dey, no. If you say you want make Ghana make beautiful like America, Asia, Europe, massa, e no go fit be. But you go fit make the country look beautiful. You dey bab me? You dey country like Ghana, where you get leaders. You dey there, you worry say me something not that they call am, French guy they call am Archipelago. Archipelago, who you sef, mama for no talk your matter sef. Because you, the time we dey abroad, where we dey pass inside, no, that time you dey see Accra, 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 you dey see Accra like America give you, you are Archipelago. You who be ungrateful pass you. Archipelago, you can't dey talk say what you need. Hey, you people, Asantehene, Asantehene be king. Yes, he be king for the Ashanti people. If they say Asantehene, he no be king for we the whole Ghana. Oh. Asantehene no, in kingdom no, e be Kumasi where e dey oh. E no dey Accra. We get Ga Mantse oh. Where we get, we Hausa people too, we get one a king oh. Every tribe where e dey Ghana get in king. Where Asantehene be king for the Ashanti people or whatever. Yes, e be king, we go respect am. But don't you the Ghanaians make you no do like Asantehene be king over every king for Ghana, or he be king for everybody for Ghana. If Asantehene be like superior or he be like superhuman way, they no go fit talk about. Nobody be superhuman for this world oh. Human being dey honor title. Title don't honor human beings. So it be you human beings where they honor title. I be king, I be president, I be minister. It be humans where they honor title. Title don't honor humans. So if you people, Twene Jonas can't talk something about Asantehene, yeah, me I no see any insult oh. Me I no see any insult. When me I no go come insult those kind of people. No, those leaders are no Asantehene be king. We all we know say yes, Asantehene be king. We be king for the Ashanti people. In kingdom no, it be the Kumasi there where they mingle. If you come Accra, we get the Accra king for there. We get the Ga Mantse, we get the Mampu, the Dagomba man, the Hausa Mantse. We too go on a king for them, but we go respect them because he's a king. So if Asantehene do something wey Twene Jonas come talk, you people dey there wey you dey talk, you Archipelago, you come put for there. You Archipelago sef, dem for no put you address, you dem for no talk. You, who be ungrateful pass you? You Kwasi Archipelago, you Archipelago, you I wan talk to. You no be that people sef. You wey you come put there, dey put you where you dey for the Columbus, Ohio. We be know your address o. Archipelago, you come dey there, you make the thing. You Kwasia greedy bastard. You see say Twene Jonas dey get the views. Twene Jonas dey do him thing. Then you dey there. See, make I tell you people something. You see the Twene Jonas guy, no? Every day dey show you people Manhattan inside. In America, I go tell you true. Dem get place wey stink o. In America where we dey, dem get dirty places wey you see, you go shock say, hey, this be America. I swear to God. Go ask. Ebon kan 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 wey you no go fit work for there, but e better pass Ghana. That be the thing wey we wan make you know. You see Twene Jonas, him, e dey one place, every day one street, and a shafom, and a bus ni name, every day e dey Manhattan. He's on the street on Manhattan every day, showing you one place. If you go be real, you go fit go Harlem, you go fit go Bronx inside, you go fit go Brooklyn. You understand me? You go fit go Queens. Dem get dirty places for America. It's every country. Just like Ghana, we get beautiful places where the people, the media no dey show the beautiful places because anytime dem dey show the dirty place about Africa to go beg money. But Africa get beautiful places. The Twene Jonas guy, no, he just dey show you one street o. Every day dey Manhattan. Manhattan is like a tourism place where everybody wey fly leave every country. Dem dey there. Me, I sleep for the street of Manhattan for 3 months. Times Square, everywhere we dey there. There we dey sleep. We dey sit for train inside. See, if train move from Bronx to Brooklyn, it's 1 hour 30 minutes. If e come back, 1 hour 30 minutes. So as we be homeless on the street of America, no, we dey jump for train inside in the night. That be where we dey sleep. So if you go from Bronx to Brooklyn, 1 hour 30 minutes. E come back, 1 hour 30 minutes. How many hours that? That be 3 hours. So if you can't go again, come back again, another 3 hours. So we get 6 hours sleep. In the night, the train no dey park. The train dey work 24/7. So we get 6 hours sleep. Then we get am because in Manhattan, no, e get some time of the night, you know, you no go fit sleep for there. You dey bab me. You go come sack you people for the town square. They park there, no. We all, we go fit sit down, play chess, play whatever they go play till like 12 to 1. Police people go come the street of Manhattan. They go sack everybody for there. So we the homeless, no, sometimes we dey go the underground. I tell you, I get family and friends in New York, in Bronx. Shit wey I pass through, e be history. One day I go write book wey you go read. Me, my life, e be history. I no be rich man, oh, I no be poor man. Wey I never go beg eat. Alhamdulillah, that be what we go tell you. So that Twene Jonas guy, he dey show you one street every day. You dey understand me? Then you people dey there wey, e be this, e be that, e be that, e be this. Wey you people dey see, watch this, watch that. You dey bab me. One street e dey show you people. If you can't talk, you Asantehene, we always see. Dem write script give you. As a king of kings, Asantehene, we dey respect you. You can't dey read the script. Along the line, you say you no go read again. See some current baron, you fool. Say the place you dey mention is cleaner and nice pass Ghana. Say the truth. You fool. You join the video, listen to what I dey talk. Stupid. I no fucking talk say the place I dey be dirty. I dey tell you sense, Jimmy, for you join the video, watch and stop commenting this thing. I tell you, say dem get places for America wey e be dirty. But comparing that one to Ghana, is clean. E no be everywhere wey dem dey show you for the America there wey you dey see. No, Jimmy, for I dey Canada right now. I go fit go show you. I go fit come up plus my phone, go show you some place. You go talk say no, this be lie. This no be Canada. Dem get places wey e be dirty. But comparing that places to Ghana, no. You understand me? It's very nice. So you fool, are you fool? Learn sense. It's not everywhere wey you dey see, they show you the skyscraper and things. You say America be America. Yes, America be America. With the place wey we dey, no, Ghana, country like Ghana, your president Nana Akufo-Addo, you watch yesterday. He go, dey go borrow money or meeting go. President sit down, sit down. You see him, he sit down for the whole world. Dey watch president. He sleep, wey him head dey come fall down. Mbua. If dem talk, you vex. What Twene Jonas talk about the Asantehene wey be bad? Dem dey do galamsey, dem dey spoil the country. The country is fucked up. Yes, despite maybe you go talk something wey e go, but forget about the insult. Then listen to the message the boy dey give you. Then you Kwasia Punchy Palago, you come dey there, you put the boy, you dey talk, you dey talk, Twene Jonas, you dey advise Twene Jonas. Kwasia Archipelago, you go, dem go advise somebody, you no for advise you. Yeah? If dem wan advise somebody, you, Archipelago, ungrateful man. Shatta Wale, God, then Shatta Wale, you, Archipelago, today, you get followers, you get mouth, dem dey talk, you dey talk. You no come insult Shatta Wale. Archipelago, you say you advise Twene Jonas, make you stop dey insult the elders. We elders, we elders dey Ghana. You know the things Twene Jonas pass inside? Hustle wey e pass inside, the things wey e do wey e come reach America. You know the pain e dey go through. You know e hustle. Aboa, you Archipelago, you dey there. You no be your mother e bring you for America. Onya egbe mi mi ye no yo. The Columbus wey you dey, wey you born plus that woman wey dey do Uber, Uber. I know your address. Your neighbors wey you dey there, the Ghana boys dey there, dem be my people, Adraka boys dem dey there. You don't know that. You, your mother e bring you for America. Twene